Эһээ, мин таҕыстым. Сандал, тоойуом, хотон аанын ас, сүөһүлэрбитин уулата барыахпыт. Ыччуу, ычча, эһээ, таһырдьа наһаа тымныы буолбут дии. Оннук, кыһын оройо тохсунньу томороон тымныылара дии. Айыы итэҕэлинэн тохсунньу Таҥха хаан ыйа буолар. Бу ыйы былыр бүтэй кэм дииллэрэ. Тохсунньу ый түүнэ уһун, күнүһэ кылгас буолар. Ээ, ол иһин даҕаны наһаа эрдэ хараҥарар эбит дии. Былыр-былыргыттан оҕолуун, кырдьаҕастыын тохсунньу сэттэ күнүттэн 19 күнүгэр диэри сэрэбэйдэнэр үгэс баар. Бу күннэргэ инники олоҕу, дьаһаҕы, саҥа сылга туох күүтэрин, үлэ-хамнас хайдах салалларын таҥхалаан билэллэрэ. Бу күннэргэ сүллүүкүттэр тахсаллар. Эһээ, ол хантан тахсалларый? Бу маннык ойбонтон бастаан уот оттооччу сүллүүкүттэр, онтон кэргэттэрэ, оҕолоро тахсаллар. Дьэ Сантал, бу күннэргэ улаханнык айдаарар, мэниктиир, хойукка диэри сылдьар көҥүллэммэт. Эһээ, онтон эн тымныы оҕуһун туһунан билэҕин дуо? Дьэ кэпсээ эрэ. Биһиэхэ учууталбыт кэпсээбитэ. Эһээ дьыл оҕустаах эбит, ол тымныы оҕуһа диэн. Кини хотугу муустаах байҕалтан тахсар, оҕус муостара үүннэхтэринэ халлааммыт тымныйар. Онтон муостара уонна төбөтө сууллан түстэҕинэ саас уонна сайын кэлэр. Ээ, мин оҕом барытын билэр маладьыас. Бу курдук сандал билэн-көрөн ыйыталаһан ис.